Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo siab uas nej sawv daws los koom nrog peb txoj movie no thiab. Lub sij hawm no caw sawv daws saib tau. Lwm xyoo liam na. Ub, yog lwm xyoo lawm cas koj tsis muaj sia nyob leej yuav them kuv thiab no. Kuv nyob ntev ho xob poob thiab mas xob tshav tsis mas. Nyiaj twb muaj muaj mob thiab khwv tsis tau nyiaj li. Xav kwv yees txais nyiaj coj yuav mov noj ces tej yuav tshub tej. Ub, yog ob peb hnub no tsis tau muaj sij hawm los mus saib cas lawv yuav tshwm xov xwm ntau yam ntau tsav luaj li lauj yog. Ub. Ub, tau ho ntev lawm zoo nkaus li tsis nco qab lawm, tsis muab cov nyiaj coj los suav thiab tshuav ntau lawm. Yog lawm. Ub, ua ntej xyum mas muab qhov rooj kaw rau tsam muaj neeg pom. Nyob tsev os. Ub, ua cas tuaj tsis khob qhov rooj li, ces qhib plho twb luag ib plhaw no. Ub, los zos, los zos, muab tau zos, los tom no zos, zos. Koj tuaj muaj dab tsi ntsib kuv npawg? Tsis muaj dab tsi thiab. Nyob tsis muaj qab hau lawm. Ub, pem xeev tuaj yuav tsum muaj ib yam dab tsi puas mos, tsis muaj tuaj dab tsi no, muaj dab tsi mas hais los lauj. Ces tau ho ntev tsis pom koj lawm, lam tuaj tsham koj tias mas lam hais li xwb, tab tuaj nrog koj qeeb nyiaj coj mus siv tej no xwb, twb tsis muaj lus dab tsi. Ub, tus no twb tuaj qev nyiaj ua hauj lwm loj ntag las tseem tias tuaj ua dab tsi na yog. Qev nyiaj mas hais tias qev nyiaj los puas mos, tseem tuaj nrog tsham pem ua si. Ub, twb mas hais kom yog yog mas. Ub, koj tias tuaj txais nyiaj na koj yuav txais ua dab tsi thiab thaum twg koj mam li them rau kuv mas? Kuv tuaj nrog koj txais, qeeb nyiaj txais rau kuv, lwm xyoo khwv tau tias mam them rau koj thiab las. Saib koj, koj puas kam txais thiab lauj? Yog koj tsis kam txais tsis pom qab hais lo twg las. Lwm xyoo liam na. Ub, yog lwm xyoo lawm cas koj tsis muaj sia nyob leej yuav them kuv thiab no. Ntev ho xob poob siab mas xob tshav tsis mas. Ub, hais mas hais li tab sis mas ob hnub los lawg los txog kuv lub niag tsev no vuas tawg tag lawm, muab coj los mus yuav vuas coj los vov tsev tag lawm thiab ne. Tsis pom qab hais cas ua. Yog li ntawd koj yuav txais ho ntau mas? Kuv xav txais nyob ib lab thiab os. Txais ib lab tej thiab os, twb tsis txais ntau thiab os. Ib lab tej na. Ub, yog li mas kuv tsis muaj txais rau koj lauj. Zaum no kuv tes dawb tes npliag xwb lauj. Tag kev cia siab so thiab. Koj twb muaj zoo vaj zoo tsev, xav tias koj tshuav ces txais me ntsis rau kuv no los koj muab yuav vuas vov tsev tas thiab mas. Yog ib lab diam mas ntshe kuv yuav pab tsis tau koj los. Koj mam mus siab lwm qhov mus txais lwm qhov los yog. Koj pab tau kuv, kuv yuav mus thiab. Yog li mas txhob tu siab pab los. Mus tuaj lawm. Niam npawg na, tseem tuaj txais kuv nyiaj thiab. Yus tsis txais rau nws los ntshe yuav tsis zoo, ho txais rau nws no los ntshe tom qab ntshe yus mus sau ntshe yuav nyuaj thiab. Tsis pom qab cas ces yeej tsis txais rau nws lauj, es muab nyiaj tso yus hnab tsho tsis hnyav yus hnab tsho lauj. Tus pam ua na nws tsis pom, muab ntsaum xwb. Yog pom mas ntshe tsis tau ntshe yuav kawg txais xwb, tus pam ua tsis muab coj mus khaws cia xwb. Qeb niam nyiaj txais rau kuv no, thiab tsis kam kiag li. Nyob nyob niam yuav vam tshuam kuv na mas. Puas yog a? Nyob tsev npawg. Nyob a. Los, zom na. Koj tab tom txhem dos los npawg? Txhem dos na. Pab koj txhem thiab yom? Txhem mas. Ub, ces koj niag dos tuag tas koj tsis noj li na. Teb noj tau ob peb hnub tuaj lawm. Ub, ua li. Ub, ib ntus no kuv ntsev noj tag lawm es kuv xav tuaj thov koj me ntsis ntsev noj na. Ub, koj muaj ntau yog. Ua li, noj tas ces tsuag kiag saud tom kis ces koj ntsib tas nyiaj koj ho mus yuav thiab tau. Ua li koj puas yuav nyiaj mas? Tsis yuav. Tsis yuav. Pub xwb. Ub, ua li. Pub xwb. Mus ua tsaug los. Ub, mas nqa koj ob tug dos mus noj xwb. Nqa cov mus cia kua txob noj. Mas kuv cia mus. Ua tsaug. Mus ho tuaj. Npawg no, mus txais nws nyiaj tas, nws twb tsis qev txais rau kuv, rov qab tuaj thov kuv ne yom. Cuaj khaum li nws mas nws tsis tau ntsev noj mas, haib nws mus txais zej txais zos los ntsev noj los tsis paub nws lus, tuaj tsuas nram kuv kuv thiaj pub nws lam. Ub, niag npawg no es thaum ub nws tuaj qev kuv nyiaj kuv twb tsis kam txais rau nws na. Es zaum no kuv mus txais nws ntsev, thov nws ntsev nws pub ob niag hnab tiag. Ntshe nim no yuav hloov siab hloov ntsws mus ua neeg siab dawb thiab. Yog lawm, zoo li kuv tus npawg mas nws thiaj tau koob hmoov.